man Thula. Thula vela wazi assist ka Inqaku yathanda uzenza umagayva malume uGastro umuntu owazi konke. Inqaku yathanda uzenza umagayva malume uGastro jonga uzenza uShosnek. Uqibo sinda kwenye ngoku uzoqala enye. noko mtshana zizikwatsiz ndiqhela ubona amantombi exwaye ezingaphezulu kwezi Khona uba sisikwazi yondifika ithini uyi-lightweight wena faka i-lightweight. nyunyinya nye nyinya nyinya nye tshana ndizojima andizangola Hayi man Thula. Thula vela wazi Inqaku yathanda uzenza umagayva malume uGastro umuntu owazi konke. Inqaku yathanda uzenza umagayva malume uGastro jonga uzenza uShosnek.